Hello. Hi, bahai tongbai jotono sari kaham. Norok kaham no tongna hwnwi kha khlaio, ang to kaham no tongo bindas. Hwnkhe miya norok choba thangmani aboni result eba miya norok MA entrance Kokborok rwlaimani aboni result phai sok phaikha, hwnkhe jotono baksa nukha, baksa nukya khuna. Hinkhe nainai di university ni website o habwi, university website o habwi admission ni click khaikha hinkhe no tola o tongnai MA entrance ni list hinwi Kokborok MA entrance list hinwi tongnai hinkhe aro thangwi norok download khlai nai mano. Hinkhe haiya khe ba ang tola o link rok ri rwnani chaitoknai, o video ni tola o link rok ri rwnani chaitoknai, hinkhe ai belai tongthokmani kok wngkha ani student bo topper wngkha hai ta. Hinkhe belai no kha tongthokha, topper khoroksa ani student tongo, khoroknwi ni bisingo. Hinkhe belai no tongthogo, bo hai khe student rok topper rok mankha hwnkha hinkhe ba borok obo hai khe ano phunugwi ri mankha, rikha hwnkha hinkhe ang belai no tongthogo. Hinkhe norok je 61 borok list rwkha, abo confirm list, 61 admission dakti nanani bagwi sajaka 6 October ni bisingo admission nanani, admission nanani link bo ri rikha. Online admission mangnai, hinkhe online admission wngwi aro rang rwna nangnai hai ta, hinkhe nini date of birth tei email ID thama rok sanano aro link o hapkheno kainwi fill up khaikheno rang ATM bai rwnani nangnai 6 tarik October ni hor jora. Aboni yagulo rang ri maya hinkhe nini admission total cancel wngnai. Hinkhe aboni bagwi ready tongdi, rangni mari wngkha 4350. Hinkhe 4350 taka norok MA first semester ni bagwi pay ma khlainai. Abo buphuru hwnkhe 6 tarik ni bisingo online payment ma khlainai. Hwnkhe abo khlaibai khe nini admission successful. Aboni yagulo borok salsa nono ringhornai nini document rok soi soi jachai khlainani bagwi, nini document rok soi soi original nainani bagwi. Abo nai ulo se nini class rok chengnai, hwnkhe abo wngkha nini puila step. Hwnkhe tabuk je admission kebo naya hwnkha hwnkhe ukulukni sotonjaknai. Hwnkhe total je 27 mark manai rokno borok selection khlaikha, hwnkhe ang ani channel o ang sakha 30 mankha hwnkhe nwng asoi tongmano, hwnkha hwnkhe sana thangkha hwnkhe ang je samani idea khlaimani aswkno nangkha, hwnkhe 27 rokbo tikikha, 26 ni bagwi hwnkhe unlucky, 26 o kolokma list tongo, aro 10 jona 12 jona se kauna. Hwnkhe borok ba mada mano maya abo to saimaya, borokni aro seat to rwjak tongmani hai khe 60 plus 6, mane 66, hwnkhe 6 sabo wngkha hwnkhe abo EWS hwnwi da tamjani kaisa tongo, abo economically jotoni weaker, mane rang rini jotoni biyal, hwnkhe abo hai kaisa certificate, chini ST certificate tongma hai, nini yago abo hai certificate tongkha hwnkhe nwng bo a seat no nai mannai. Hai ta hwnkhe abo chini ST rokni to kwrwi hai ta, jotoni rang ri kwrwini bagwi abo seat soita narwkjak tong. Hwnkhe aro borokno mannani kok hai ta, hwnkhe abo hai student tongkha hwnkhe aro admission wngwi mannai. Hwnkhe jodi kwrwi hwnkha hwnkhe borok ba tei 6 plus khlai khlaino ba tei 5 wngnani tei 66 hwnkhe tei 5 no nanani nango hwnkhe abo ba borok nadi nano. Hwnkha hwnkhe tomung nakha hwnkha hwnkhe ba seat pungya rok wngkha hwnkha 66 nana hwnkha ba 26 manai rokno khochai mano. Hwnkhe aphuru khoroksa khochajak kha se tei kwbangma line sojak. Hwnkhe aphuru tamo wngnai hwnkhe aphuru mark rok naijagwi mano. Hai ta hwnkhe abo ang se sai tongo do borok saya. Hwnkha abo wngwi phano mano, wngya phano wngwi mano eba bwskangni kebo khoroksa swk admission naliya hwnkha hwnkhe abo sotonjagwi mano hai ta, ukulukni borokno sotonjagwi mano hwnkha hwnkhe ang abono sana muchungo kha thwina kok kwrwi je taklai maya rok tei waisa naidi maya hwnkha hwnkhe poina muchungkha hwnkhe waitham chwgwi naidi, waitham bai ri manliya hwnkha hwnkhe nwng Kokborok MA ta rwsidi aboni bagwi ya. Hwnkhe taklai je 26 manai rok very unlucky, saimaya borok mada mana maya hwnkhe thaisani bagwi chaliya. Hwnkhe norok tring rokno rwlai thani chaliya na baksa, 32 rwkhana, 31 kwlaio, joto 31 kwlaio. Hwnkhe abo norok tangwi YouTube rogo naiwi hwnlaio, tangwi abo hai wngnani nang 32 sibla 2021 o chwng oko 30, eko 31, eko ba 31 nai paikha hwnkhe tabuk 32 kwlaio diba? Ahai rok hwnwi ano baksa hwnlaio, baksa salaio. Hai ta hwnkhe abo Bisi lekhajakmani Kokborok tring 590 ni simi lekhajago ba starting ba surung aroni simi lekhajakha hwnkhe abo 2021 minus rok ri naikha hwnkhe a phaio hwnkhe abo result phaio hwnkhe chwng 20 by 21 no ek khe lekha hwnkhe tabuk to 20 paiya kho, 21 paiya kho hwnkhe tabuk 31 siko hai kha. Hwnkhe 20 by 21 hai khe lekha o ba 21 by 22 ba 22 by 23 abo hai khe lekha jago, 2 bosor 2 bosor no kaisa bosor khe lekha jago. Tamo hwnkhe chini to December ni o se mas kwtal hinwi hinjago hwnkhe to abo to duita khe lekha jaknai ya, yang bo yang bo tongwi tongo, hai yang bo odek tongo, ayang bo odek tongo, aboni bagwi 31 kwlaio ta, hwnkhe baksa abo chaliya na, aboni bagwi norok tei 1 mark manliya na hai ma tong hwnkhe. Aswkno jotono best of luck, jotono mankha ba, jotono tongthogwi baksa kai ba tongthokliya na. Hwnkhe ani YouTube naiwi baksa helpful mannai hwnkha hwnkhe like, comment rok khlai di, hwnkhe ang teibo kha tongthoknai bwskango teibo video rok tubuna muchungnai, hwnkha hwnkhe ang belai no kha tongsojak, tamo hwnkha hwnkhe ani oroni student rok topper mankha, plus 20 katwi katwi student pass wngkha ani oroni, hwnkhe ang belai no kha tongthokjak, hwnkhe ani student rok ano obo hai khe phunukmani bagwi. Hwnkhe takhwlai student bo kom, jora bo hamliya, exam wngnani bo ekdom gana se saimano, hwnkha hwnkhe ang bo prepare najakya, hwnkhe student rok bo aswk phailiya. Haiphano jeswk phaikha, motamuti ang 50% pass wngkha hinwi uansugwi naimano hai ta, hwnkha hwnkhe belai no hambai. Hwnkhe norok link rok nukya hwnkha hwnkhe ang tola o link rokni bumung swi rwnai, a link o habwi norok online payment ma khainai 6 October ni swkang. Bwswk 4350. A rang dati jugar khlai di, je tikijak rokni je 61 list tongnai rokni. Aboni bagwi norok dakti dakti khai a rang rok ajiwi jorani bisingo admission naya hwnkha hwnkhe nini seat cancel wngnai. Hwnkhe a kok muitu narwgwi dati dati wngwi pai bai di. Hwnkhe norokni class rok very very shortly no norokni start wngnai hai ma tongo, tamo hwnkhe corona rok kharbaikha, motamuti kharkha hinwi mano, hwnkhe tini bagwi aswk no wngsitun. Jotono no teisa sari kaham plus video rokno naithokjak khe ani YouTube rokno support khaiya hwnkhe like, comment, share kisa khlai jadi. Aswkno jotono no hambai.